E toru ngā tūranga minita kei a Peeni Hēnare i tēnei wā, ā, e whakaae ana ia he mahi nui kei mua i a ia ki te hāpai i ērā tūranga e toru i te wā kotahi. Ko Hēnare te māngai tōrangapū mō Tāmaki Makaurau, ā, ko ia tētahi o ngā Māori e rua i whakapikihia ake e te Pirimia i roto i tana panoni i tana kāhui minita. Hei tā te rangahau a Eruere Rerekura, ko tētahi o ngā hiahia o Hēnare i roto i tōna tūranga hou hei minita o Te Rākau Whakamaru, kia uru ngā marae ki ngā rautaki mō te wā e tūpono mai ai he parekura ā-taiao. Kei te whakamihia ia e te Pirimia mō tana pukumahi. Ehara i te mea ohorere ki a au, e, kua pakari nei taku haere ki roto i tēnei mahi, ā, ka kitea mai te Pirimia ki a au, otirā ki ētahi o mātou, ā, nō reira koinā te take ka riro mai ki a au nei tēnei o ngā mahi nui hei haumaru i te motu whānui. Ko ia te Minita hou mō te Rākau Whakamarumaru, Minita tuarua mō ngā take hauora, tāpoi hoki. Tuatahi māku ka mihi atu ahau ki a Whaafoi, te kaitiaki i tēnei o ngā kaupapa nui. E, tā te mea kua riro mai ki a au nei, kāre e kore he nui, he mahi ngā, he nui ngā mahi kei mua i a tātou. Kei te pirangi ia ki te whakapiki ake i ngā marae i roto i te rautaki whakahaere ohotata. Kia hono mai ngā marae o te wā kāinga ki ngā hāpori whānui. Mehemea ka tae mai tētahi parekura, tētahi raru nui, e, ka haumarutia e te marae i te hāpori katoa, nō reira, kua kitea ki roto i te wāhi o Kaikōura, ki Ōtautahi, ki Te Teko, ā, i te wā o te waipuke, nō reira kāre e kore ka whakapakari au i taua hononga. Ehara ko ia anake te mema o te Kāhui Māori o Reipa kia piki tūranga. Willowdene Prime pricks up a private sec role to support local government work. I mahi ahau i tēnei momo mahi i mua i taku hautanga atu ki te Whare Pāremata. E mōhio ana ahau kei reira ētahi kaupapa ka taea e au te awhi i a Nanaia i roto i ana mahi mō tēnei kaupapa o ngā kaunihera. Kāore e kore kei te hurō Te Tai Tokerau ki ēnei uri tokorua kua piki i ngā arawhata o te whare miere. Iriwiri Rerikura Te Karere.